Cześć, z tej strony Krawiec. Dzisiaj pokażę wam mój prosty projekt Slow G House w FL Studio. Zapraszam. Dzisiaj pod nasz projekt znalazłem bardzo fajny wokal z paczki od Vandalism Sounds, paczki Ultra G House Vocals 7, który idealnie pasuje do naszego dzisiejszego vibe'u, który sobie stworzymy. Ten, jak i inne bardzo fajne wokale znajdziecie na ich stronie vandalism-sounds.com, a tę konkretną paczkę, na której dzisiaj pracujemy, możecie dostać 40% taniej używając kodu Krawiec, także zapraszam, mają bardzo fajne wokale, bardzo fajne na początek budowania utworu, także naprawdę polecam. Wokal, na którym pracujemy, składa się z dwóch części. Rolling through the city in an X6. Fire getting hot, don't test it. Blowing smoke signal, send message. Raising the hood, I'm flexing. I drugi stem, wet, który użyjemy sobie na dropie. Rolling through the city in an X6. Fire getting hot, don't test it. Blowing smoke signal, send message. Raising the hood, I'm flexing. Ponieważ skupimy się głównie na naszym dropie, intro zrobimy dzisiaj krótkie, tempo to 100 BPM. Na początek skupimy się na fundamencie całego naszego numeru, zaczniemy sobie od perki. Wybieram sobie najciekawszy moment, moim zdaniem, z całego tego wokalu, czyli właśnie ten spitchowany wokal. Zaczynamy od stopy. Rolling through the city in an X6. Fire getting hot, don't test it. Pod stopę dodajemy clap. Rolling through the city in an X6. Fire getting hot, don't test it. Na clap wrzucam bardzo delikatny reverb. Rolling through the city in an X6. Fire getting hot, don't test it. Następnie dodaję motor napędowy dla naszej perki, czyli open hat. Rolling through the city in an X6. Fire getting hot, don't test it. Pod to w pianorolu użyłem prosty zamknięty hat. Nasz projekt ma ustawiony main swing na 15%. Rolling through the city in an X6. Fire getting hot, don't test it. Znalazłem też taki bardzo prosty sampelek snera. Ustawiłem go na końcówkach perki. Fire getting hot, don't test it. Blowing smoke signal, send message. Znalazłem też taki ciekawy top loop, wrzuciłem go sobie do slicera, brzmi on tak. Nawet bym powiedział, że trochę w klimacie lo-fi. Fajnie sobie w tle gra z tą perkusją, bardzo cichutko. Na koniec ride. Na wokal dodaję dwie rzeczy. Jest to krótki delay oraz kickstart, żeby pompował razem ze stopą. Rolling through the city in an X6. Fire getting hot, don't test it. Blowing smoke signal, send message. Sprawdzam sobie od razu w mono, czy nasz wokal się nie rozjeżdża po użyciu Has Effect. Rolling through the city in an X6. Fire getting hot, don't test it. Blowing smoke signal, send message. Raising the hood, I'm flexing. Jak dla mnie jest ok. Ja często używam właśnie delay dwójki z presetu Widen. On bardzo fajnie robi właśnie ten Has Effect. To już decyzja należy do was, czy wam się takie coś podoba, czy nie. Mi się podoba, więc to używam. Oczywiście kompletnie nie musicie tego robić. Jeżeli chodzi o perkę, jest to początkowy etap naszej produkcji, dlatego robię sobie całą perkę na samym początku, a potem z czasem, jak będziemy robić sobie jakieś intro, będziemy odchudzać tą perkę, tak żeby nie grała od razu w pierwszym dropie cała, tylko zostawimy sobie na dropie kick, zostawimy sobie clap, a reszta tych dodatków w postaci zamkniętych hatów, czy tego top loopa wrzucamy sobie po prostu na drugą część dropa. W tym momencie przechodzę sobie do naszej sekcji intro i zajmiemy się teraz trochę naszym tym wokalem, tym suchym wokalem. Robię sobie miejsce na rzeczy, które dodamy na intro. Intro zrobimy sobie dzisiaj proste, bardziej skupimy się na tym uderzeniu dropa. Pod wokal dodaję bardzo subtelny vinyl noise. Rolling through the city in an X6. Fire getting hot, don't test it. Jako że nasza perka w dropie jest dosyć jasna, spróbuję zrobić coś takiego, żeby intro było ciemniejsze, więc pierwsze co robię, to wrzucam na nasz wokal symulację taśmy. Rolling through the city in an X6. Fire getting hot, don't test it. W mojej głowie jest taki plan, żeby to intro zrobić w takim klimacie właśnie kasetowym, lo-fi. Dzięki temu podbijamy nasz drop, podbijamy nasze zaskoczenie, jakby jak wejdzie cała perka i bas, który będziemy tworzyć. Następnie na tą ścieżkę wrzucam patcher i w patcherze mamy bardzo fajny plugin, który kontroluje dużo fajnych efektów. Możemy sobie z tego robić automatyzację. Mamy tu grossbeat, mamy distortion, mamy phaser, mamy flanger, mamy high passy, low passy, delay, reverb. Wszystko w jednym pluginie, także jeżeli chcemy zrobić automatyzację tylko delaya, reverba, klikamy prawym na noba i robimy create automation clip. Bardzo wygodny plugin. Jeżeli później chcecie to zrobić bardziej precyzyjnie, możecie sobie to zamienić na inne pluginy, na lepsze waszym zdaniem albo wasze ulubione. Natomiast na fazę produkcji
warto sobie używać już takich rzeczy, żeby robić już jakiś obraz, a potem dopiero bawić się w poprawki jakieś. Moim zdaniem to jest super, my sobie to użyjemy na całym numerze. Mamy Grossbeat, Rolling through the city in a X, getting hot. Distortion, Rolling through the city in a X6. Phaser, Rolling through the city in a X6. Flanger. Rolling through the city in a X6. Fire getting hot, don't test it. Wiadomo, high passy, low passy Rolling through the city in a X6. Don't test it. i delay i reverb. Rolling through the city in a X6. Fire getting hot, don't test it. Fire getting hot, don't test it. Blowing smoke signal, send message. Osłuchałem się już trochę z tym wokalem i w mojej głowie powstał pomysł, żeby użyć paru efektów. Kliknąłem prawym przyciskiem na knoba reverb i wybrałem Create Automation Clip. Stworzyłem sobie pierwszą automatyzację, czyli reverb, który będzie rósł do czasu uderzenia dropa, oraz delay i flanger. Rolling through the city in a X6. Fire getting hot, don't test it. Blowing smoke signal, send message. Raising the hood, I'm flexing. Zrobiłem też automatyzację, która włącza i wyłącza wtyczkę, ponieważ ten delay zostawiał za sobą jakiś delikatny, bardzo cichy ogon. Czasami jest to naprawdę ważne, gdyż ten jeden mały element może popsuć wam impact dropa. Raising the hood, I'm flexing. Rolling to the city in a X6. Znalazłem jeszcze takie uderzenie perkusji i zrobię sobie z tego taki mini clap na nasze intro. Kopiuję MIDI naszego klapa, wrzucam pod ten sample i mamy taki właśnie softowy clap zrobiony z perki na nasze intro. Rolling through the city in a X6. Skopiuję sobie też tego top loopa, żeby wchodził nam na połowie intro Rolling through the city in a X6. Fire getting hot, don't test it. i spróbujemy zbudować Rizbass, który będzie grał na naszym intro, bardzo prosty. Skupiamy się dzisiaj bardziej na dropie. W Serum znalazłem taki preset. Włączam nagrywanie i spróbujemy sobie nagrać nasz Rizbass na intro. Włączam opcję nagrywania, jak dotknę pierwszy raz klawisza MIDI. Rolling through the city in a X6. Fire getting hot, don't test it. Blowing smoke signal, send message. Raising the hood, I'm flexing. Piano rollu to wyrównałem, podniosłem o 1 oktawę, tak żebyśmy nie mieli za dużo dolnych częstotliwości na naszym intro. Chcemy je zaprezentować mocno w dropie. W Serum przesunąłem na maksa suwak portamento i ustawiłem mono, tak żeby zrobić bardzo długi glide na końcu tego naszego risa. Bardzo fajnie, tak jakby zatrzyma to nasze intro, nasz build-up przed uderzeniem dropa. Rolling through the city in a X6. Fire getting hot, don't test it. Blowing smoke signal, send message. Raising the hood, I'm flexing. Tworzę jeszcze automatyzację, tak żeby go jeszcze fajnie ściszyć. Blowing smoke signal, send message. Raising the hood, I'm flexing. Zazwyczaj dodajemy na nasze intro albo pod nasz wokal ambienty. Dzisiaj spróbujemy sobie zrobić sami takie ambienty. Zrobimy sekcję smyczkową, bardzo delikatną, żeby grała po prostu w tle, razem z tym Rizbassem. Wszystkie instrumenty smyczkowe znalazłem w Nexusie. Pierwszy to długi, wysoki smyczek. Pod to dodałem drugi smyczek, bardzo przesunięty w lewą stronę, na lewy kanał. Na koniec użyłem takie małe pizzicato, żeby dopełnić te smyczki. Bardzo subtelna sekcja, alternatywa dla używania gotowych loopów ambientowych. Polecam to i to naprawdę to już według waszego uznania. Zobaczmy, jak gra to z risem i z wokalem. Rolling through the city in a X6. Fire getting hot, don't test it. Blowing smoke signal, send message. Raising the hood, I'm flexing. Mamy gotowe już nasze prowizoryczne intro, więc wracam sobie do dropa, kopiuję sobie naszą perkę. Wstępnie ją odchudzam, zostawiam sobie kick i clap na pierwsze uderzenie dropa. Dodałem najprostsze FX-y, czyli upliftery i downliftery Blowing smoke signal, send message. oraz taki downlifter. Wrzucam już je tak jakby na cały track, na intro i na drop. I przejdziemy sobie do mięsa, do naszego basu, który uderzy od pierwszej części dropa. W Serum znalazłem taki preset. Używamy jednego preseta, nie robimy żadnych warstw. Jeden preset już jest wystarczający na to. I spróbujemy się trochę pobawić, bo nagrywamy sobie jakieś wariacje basu na drop. Włączam nagrywanie i puścimy sobie, żeby się trochę nakręcić 2 bary wcześniej. Blowing smoke signal, send message. Raising the hood, I'm flexing. Rolling to the city in a X6. Fire getting hot, don't test it. Blowing smoke signals, send message. Raising the hood, I'm flexing. Rolling to the city in a X6. Blowing smoke signals, send message. Raising the hood, I'm flexing.
Powiem wam szczerze, że mega ciężko było mi się zdecydować, który bas wybrać, które ułożenie MIDI wybrać. Dużo mi pasowało. Natomiast chciałem, żeby on był energiczny, nie taki statyczny, więc wybrałem coś takiego. Rolling through the city in an X6. Fire getting hot, don't test it. Blowing smoke signals, send message. Oraz w drugiej części pierwszego dropa zduplikowałem pattern i zrobiłem takie przejście, zmianę tego basu, żeby było ciekawiej. Podczas grania fajnie to siadło, więc sobie to użyłem. Kopiuję sobie na cały już nasz numer. Rolling through the city in an X6. Fire getting hot, don't test it. Blowing smoke signals, send message. Raising the hood, I'm flexing. W niektórych momentach brakowało mi jakichś uderzeń perkusyjnych, czy klapów, czy soul hitów i dodałem dwa proste sampelki. Pierwszy to właśnie soul hit i drugi to klap z reverbem, natomiast w siatce ułożyłem go tak, żeby kończył się równo z uderzeniem ostatniego bara. Bardzo subtelny efekt, ale naprawdę jeżeli jesteś wczuty w ten beat, to w tych miejscach właśnie brakowało takich małych wstawek, czy to klapa, czy właśnie takiego szumu. Fire getting hot, don't test it. Blowing smoke signals, send message. Fire getting hot, don't test it. Żeby napędzić jeszcze bardziej uderzenie naszego basu, naszego dropa, znalazłem one shot basu, który jest odwrócony i wrzucimy sobie go przed nasz bas. Zobaczcie, jak brzmi sam. I zobaczcie, jak w przejściach między partiami dropa fajnie napędza to kolejny drop. Nawet go jeszcze trochę sfejdujemy. Już trochę za mocno nam uderza, koliduje nam z dropem. A propos naszych smyczków z intra, chodził mi po głowie taki pomysł, żeby dodać tu jeszcze jakieś orkiestralne właśnie dodatki. Trochę poszperałem w moich samplach, znalazłem taki gotowy sample. Obniżam go o 2,5 tony, żeby pasował do tonacji naszego numeru i wrzucam go sobie na jeden bar przed uderzeniem naszego dropa. Natomiast widzimy już po samej nazwie naszego sampla jest napisane, że ma on 128 BPM, my jesteśmy na 100 BPM, także pokażę wam dwa moje szybkie sposoby, jak ja zrównuję tempo sampla do tempa mojego projektu. Najpierw pokażę wam, jak on gra, nie grając w tempie naszego kawałka. Zazwyczaj wiele dobrze wykonanych sampli jest odpowiednio wycięte i powinno w prosty sposób pasować do naszej siatki. Ja na moje ucho słyszę już, że gra to na jednym barze. Są 4 uderzenia w tym samplu. Pierwszy, z którego chyba najczęściej korzystam, to pokrętło time w samplerze. Zobaczcie, jak zaczniemy tym kręcić, jak delikatnie nawet zaczniemy tym kręcić, sample nam się na siatce zmienia i dojeżdżam nim do końca jednego bara. I zobaczmy, czy sample pasuje już do naszego tempa. I druga też bardzo szybka opcja, natomiast do wykorzystania przeważnie wtedy, jeżeli w tytule sampla macie wpisany BPM. W tym przypadku my mamy podaną informację, że sample jest w 128 BPM-ach, także możemy sobie kliknąć lewym na nasz sample, wybrać opcję Fit to Tempo, albo kliknąć tu lewym i wybrać F. Wybieramy Type In i w nawiasie BPM i wpisujemy wartość, która jest podana w naszym samplu, czyli 128 i sample mamy dopasowany do naszego utworu. Mega mi się podoba ten sample, ale na potrzeby naszego utworu tego o połowę przyspieszyć. Także wybieram opcję stretchowania, jest to chyba z Shift M, tak żebyśmy mieli zaznaczoną tą opcję. Jeżeli mamy wyłączoną opcję Shift plus M, to możemy ciąć po prostu nasz sample w siatce, jakby ucinać go w pewnych miejscach. A jeżeli mamy włączone Shift plus M, to stretchujemy cały ten nasz sample. I w tym przypadku jest to bardzo ważne, ponieważ jeżeli chcę o połowę przyspieszyć ten sample, to z tą opcją łapię go za koniec i na naszej siatce, jeżeli mamy jeden bar, to logicznie przesuwam go o połowę. I w tym momencie sample jest dalej w tempie, ale jest o połowę przyspieszony. Oprócz tego, że ten sample posiada fajną tą końcówkę smyczkową, ma jeszcze bardzo ładnie zagrany reverse tych smyczków. I kreatywnie użyjemy sobie tego reversa jako fillsa w naszych dropach, tak żeby ten motyw fillsa smyczkowego nie był za często, żeby nam się nie przejadł. Zobaczmy, jak teraz to gra. Blowing smoke signals, send message. Raising the hood, I'm flexing. Rolling through the city in an X6. Fire getting hot, don't test it. Blowing smoke signals, send message. Raising the hood, I'm flexing. Rolling through the city in an X6. Pojawia nam się kolejny problem, ponieważ smyczki bardzo drastycznie się kończą, nie mają na sobie żadnych efektów. Zobaczcie, jak suchutko i biednie to teraz brzmi. Nie łączy mi się to kompletnie z naszym basem. Dlatego dodaję mały reverb z wtyczki z patchera oraz ustawiam ping-pong delay, tak żeby fajnie ten dźwięk po zakończeniu nam się powtarzał. Zobaczmy jeszcze raz, jak grało bez efektów. I z naszymi dwoma efektami. Raising the hood, I'm flexing. Rolling through the city in an X6. Fire getting hot, don't test it.
Blowing smoke signals send message. Jak można usłyszeć w wielu slow G-house'owych, czy też w G-house'owych kawałkach, często używany jest brass shot na uderzenia dropa, na pierwsze uderzenie stopy. Dlatego też zrobimy sobie brass shot. W Serum znalazłem taki preset. I w piano rollu tworzę bardzo proste uderzenia. Pierwsze na pierwsze uderzenie stopy. I przy końcówce, żeby jeszcze napędzić przejście. Rolling through the city in an X6. Fire getting hot, don't raise in the hood, I'm flexing. Rolling through the city in an X6. Sama idea naszego brasa jest zrobiona, natomiast dodamy do niego parę efektów, żeby nie był on taki suchy i twardy, żeby fajnie skomponował nam się z tym dropem. Najpierw wycinam mu dół. Wrzucam wtyczkę Pro MB i preset, który kiedyś dawno stworzyłem, który imituje mi coś typu OTT. Mocno kompresuje ten dźwięk, robi się on płaski i bardzo głośny. Włączę wam i wyłączę, zobaczycie jaka jest różnica. Klasycznie na to mocny reverb. I kickstart, żeby ściszał się na pierwsze uderzenie stopy. Rolling through the city in an X6. Raising the hood, I'm flexing. Rolling through the city in an X6. Odchudziłem sobie jeszcze naszą perkę w drugiej części pierwszego dropa oraz dodałem crash na drugą część dropa. Raising the hood, I'm flexing. Raising the hood, I'm flexing. Ewidentnie brakuje mi pomiędzy przejściem pierwszego dropa na drugi jakiegoś fajnego sound FX-a, coś co nam nada charakteru, takiego ciężkiego. Z tego co oglądam różne miksy z właśnie G-House'a na YouTubie, to pod wieloma numerami są fury, także pomyślałem, że może dodamy tutaj dźwięk, właśnie akcelerację, właśnie dźwięk dodawanego gazu, coś właśnie z elementów rajdowych, driftowych. Poszperałem w samplach i znalazłem coś takiego. Dodałem mu reverba, żeby dodać przestrzeni. Jak słyszycie, bardzo subtelny efekt, ale mi mega siedzi. Brzmi on nawet trochę jakbyśmy byli w tunelu teraz. Podoba mi się, natomiast nie przebijał mi się wystarczająco w miksie. Nie chciałem nakładać tu żadnego IQ, nie chciałem też go drastycznie podgłaśniać, dlatego postanowiłem dodać do niego jedną warstwę i w Serum znalazłem taki preset. Bardzo dziki preset, bym powiedział. Układam sobie jeden klocek MIDI i wrzucam pomiędzy ten car sound i pierwsze uderzenie w drugim dropie. Jak słyszymy, jest on teraz bardzo agresywny, dlatego ściągam mu mocno dołu. Pod to dodaję wtykę portal, znalazłem ciekawy preset i w mikserze ustawiam całego portala na 40%. Wyłączę car sound, żebyśmy słyszeli tylko ten horn. Jak słyszycie, zostawia on za sobą taki delay glitch. Jakbym dał na 100% tego portala, to zdecydowanie nie brzmiałoby to dobrze, zobaczcie. Fajny efekt, natomiast nie mielibyśmy tego puncha. Także ustawiam 40% i wrzucam na to reverb. I zobaczcie, jak fajnie skleił się z tym FX-em car sound. Znalazłem jeszcze parę plugshotów, które dodałem w niektórych miejscach w drugiej części dropa. Wszystkie mam wrzucone na jedną ścieżkę w mikserze, wrzucam na to delay i znalazłem po prostu różne dźwięki i poukładałem je w siatce. Brakowało mi jeszcze delikatnie zapełnienia spektrum, więc znalazłem pod to wszystko jeszcze taki Atmos. Dodaję na niego reverb. Oraz shaper box z opcją pan, żeby chodził nam z lewej do prawej. Kickstart, żeby pompował ze stopą. Oraz w Serum znalazłem jeszcze taki preset, bardzo prosty. I ułożyłem MIDI tak, jakby uderzało stopą. Tak, żeby nadawało takiej pompki w tej drugiej części dropa. Zobaczcie, jak to brzmi ze stopą. Bardzo fajny, delikatny, ambientowy zabieg, tak żeby zapełnił nam spektrum w drugiej części dropa. I co, moi drodzy, tak to wygląda. Posłuchajmy sobie całości. Rolling through the city in an X6. Fire getting hot, don't test it. Blowing smoke signals send message. Raising the hood, I'm flexing. Rolling through the city in an X6. Fire getting hot, don't test it. Blowing smoke signals send message. Raising the hood, I'm flexing. Rolling through the city in an
Dzięki wielkie za dotrwanie do końca, moi drodzy, bardzo wam dziękuję za wsparcie, za wszystkie lajki, za miłe komentarze, wszystkie czytam, staram się wam jak najszybciej odpowiadać, każda subskrypcja jest na mnie mega motywująca, mam nadzieję, że ten kanał będzie się dalej rozwijał. Dziękuję wam bardzo jeszcze raz i do zobaczenia, cześć!